Image Paodam Yang Brib Simuhan, Tram Noxalina Kurumzari. Nasi Maruba Pauda, Numin ini Satrakba, 24th celebration of library inauguration Tauram Nasi Rushin Kray. Day of tribute to R.K. Kalashana, R.K. Shanazawa, Yenko Poila, and 1,000 soldiers of Anglo-Manipuri War of 1891 Gimatanga, Kanan and Vitram Panto Kray, Loinana, MD Awas Kanbu, Haroktean Okre. Howzik Mapung Pau Lobirasi. Numidini Suna Satrakba 24th celebration of library inauguration Thoram Ngasi, Loshinbagi Thoram Library Information Center Kaksingi, Auditorium the Pangtokre. Ngasi Loshinbagi Thoram to the special guest oina Victoria Yankom, MPS, Superintendent of Police Kaksing Amadi, resource person Sing oina Professor Dr. N. Rajmohan Singh, Manipur University Amasung, Ranjit Nithauja Playwright na Dice the Famke. Ngasi Thoram to the Wangalanduna Professor Dr. Rajmohan Haikivada. Lamdam masida science ki lamda research topam center ama hangbagi yamna tangai fadab leire aikogi lamdam masigi naha odiba scientist kaya lamdam sida thabak tawnar bagi khurong saba leitabana manipur amasung india gi mapanda thabak tawduna leire makhoi khuding iramda manipur laktuna thabak tawning bagi apamba lei haiduna ngasigi safalak liba male masida aikoi gilamdam asigi soil dasu science ki maru hunduna hagolak liba tungi mirol sigidamukta thabak paikhat padarkar oire haike throngi saruk ama oina special guest oikiba Victoria Yankom SP Kaksingna Library and Information Center Kaksingna leptana satrakba special Sunday gi program singda saruk yaduna makok matan tarkiba mahiru singda mana mathum sing yantoke from the special guest you are all paid on Victoria Yankom haikibada aikoi khudingna likely shukhara tamlaga government job phanglaga natraga ate to pathabak tawraga penthok payade aikoi khudingna sakti leba mioiba amom oinana honagadabani mahi haibasi tambagi loiba naide tamsinbagi hainabi leiduna numit khudingi tamsingadabani loinana experience leba mioi kaya dagisu aikoina tamsinduna sakti leba mioiba amom oina honagadabani haike doctor oige to oige habina ta what is the most important thing akoi say I'm strong person ama oina tholokpa ngamba any kind of problem dagi successful oina tholokpa ngamaga mayok naraga successful human being oiba se ko not a successful doctor not a successful policeman nataba but a successful human being got peace spread the ngamba chokholan ngamba mi ama buse ngamba haibase sisina khwaidagi maru oibani na khangjai Tharamgi losilakpada N Bimol Singhi magic show su utke Khongjom de lakpage iroinana Manipuri Governor Nasma Heptulana Manipur gi meyam da yaife pausal pirakli Governor gi pausal da nomit asina Manipuri singna English singamaga Chanipan Maidrama thoigi Anglo Manipur war utkiba hanba naidraba maribak ning bagi lingjel thauna adubu uthokli Manipuri lami khujok amak kaktana zawro British Samurais gi mayokta lanthengna duna mama leba kedamukta thawai kathokke Khongjom de asina Manipuri gi ningthong basa singi marakta singasan munabudagi tokhai tanaduna amagama yengthinabagi thawong adusu nising hale Leibak amagi ning tambada leibak tugi miyam gi marakta mong maril tadaba amadi tokhai narbadi mapan gi sakti na khut thingilakpa ngami haibudugi para amasu masidagi ekhoina khangle asigumba Mongol gi numit oiraba numit asina lakbada jat bijat dharma taluk ki khenaba thamdana leibak asigi apunwa saktam amagi damak aikhoi gi wasak henak sesin halasi hairi Amram disu Khongjom lumina lakpada 1891 da Anglo Manipuri War thawai na pontha pikraba athawusing da publicity courtcom na awang thakta yauli kai khumna utsari haina aina thingkraba lalharup courtcom gi publicity committee ki serol amana phongdorkli serol sina makha tarduna matamadu gi British loilam sandok singna Manipuri kanglai pakta mijeng thamlakhiba asi lamdam masigi sembat sagat ki haibgi wakhalun natte Manipuri singa yuro nariba atai lebak singda khongdangpham sesin hannabaga loinana loi chanduna thamge haibani China amasung India gi marakta leba yamna strategic oiba mafam oibana Manipur asi British ki miyangda yamna maru oiba mafam ama oirami Manipur asi British singna buffer zone ama oina sinanaba pambadagi maram kayama lerami madudi British India amasung Burma gi marakta lalolitik tawba amadi British na khopsil lamba Loilam Laipaki ngabkhai paringda soina tariba naga kuki Mijon singba thenganaba honabada Manipur si yamna maru pham oina lormi British lawsilamba India amasung Burma ani gi marakta Manipur gumlawa apik palipak amana maning tambaning thaupan ba lepak ama
oina leibasi makhoida khujin da tum changbagum thoki maram masina manipur si mong ama natraga amada loksinaba honake hongjom lan si aikhoigi ipa ipugi awang pidam amadi thauna phana katokpagi lanpham amane mama wi kyana sahi nauriba masa singbu sirgani khangna manipur gi damak ningtam kannabagi lanpham da thawai kathok hanke aikhoigi ipa ipu amadi ima ivel singda leikhiba awang thaki wakhalol adu mapung phanabgi damak ngasigi mirolna thauna phana katokpaga loinana ningtam lalo hena kan sasinaba sem sar si loinana Manipur gi apan punba pangal na India gi loilam lengak asi maru phukna langthokhin ba thona phana lanthengna si haina publicity committee kotkom na lebak miam ta paujin jari haina cherosin phongdor kle ing lising amga sari pan mok drama thoi da thokiba ahan ba Anglo Manipuri war bu nixing bagi thorum chaliba thasi gi hokiba tang kundagi kuntret phawa sathagadori ba asi gi saruk amu oina day of tribute to RK Kalasana RK Sanangan ba Laurel Purel, Yankhoiba Poila, Longjamba Poila, and 1,000 soldiers of Anglo-Manipuri War 1891, Silsar Kalam, Tongzai Maril, Laimatol Singjao, Haiba topic tak Kanan Throm Ama, Singjamai, Oinam Tingel, Madmohon Mat of the Pangtokre, Throm Manipur University, retired then Professor W. Nabakeshona to Mitung, Justice Committee 1891 President Ais Ibotombi Kuman Amadi, Aikoi Club Singjamai, Oinam Tingel gi president oinam birena matangsin akan bamitung amadi thromapu oiki ngasi gi throm saruk yakib singna British na silsar rom dagi kalam 9 na sanglak laga laimaton sona ki balani matangda warol sing pinake wakhallon da leiliba midi hindu degi manipur gi itihas ki manipur gi puwari gi wahang thok ama thibadune aduna manipur gi itihas ki iramiba wari singbul mayam sidagi Sivasena Manipur State Unit ki President N. Tombin Haikre. Imphal East Jilla ki Khundrakpam Kendra ki Sagolma da Hostel Sanaba Jatra Hulam laga atopada Sanaba Honaba ki Mayokta Wathok Lagliba asi Rajniti ki Loktunaba Man Bayaure Wapam Masingasi Baupara Laiba Dol ki Office ta Pamusin Unabada M. Tombina Fondo Kimani Tombina Makata Aduna English Singing Sunatra Marida Jatra Hunkiba Adugi Health Minister Amsung Harisu Health Minister Oliver L. Zentukumanasu Wapam Masimuna Kangba Warungani Lamgi se na balai basi se na balai te mioi taruki manungda ani RK Lakishana amadi TS Nobi dita sign tawki da haibadu sign tawduna lamasi health director gi mingda laikhrabadi Lakishana masama lamgi compensation lawjaroi donate tawjargi haiki balai mafam masidagi district hospital hongki sugya yaroi hongki tarabdi masama party gi lusing masing unaduna parliament ta bukhadaba hondagani haike District Hospital Sabki Matanda, Rality Uebel, Tunaga, Karigumba Mafama Sitagi, Home the Mafama with the Sagiba, Karigumba, Masiki Porosina, whatever Tarbadi, Sim Senana, Masi Palamen Bobo, you not pay Masi Festo, the Niluna. Korenge Bazar Nupi Marup Amadi Korenge Welfare Youth Club ki Punna Saba building among us, Manipur Mr. Giloinabi, Nongtombam Ongbi. Hayai nuna hono bi matung ina sangaraga nupi maru amadi club ki meo sing da sina kare building sangaba gi throm aduda minister gi loina bi hayai nu na athoi bi mitung Yas and Water Resource Minister Letpa Hokip ki loina bi mungnei neng gangtena amadi lamdam dugi ahal aids khoi maitai na throm mapu oike throm dura wangang la duna bungnei nang gangtena Club amasung nupi marup asina laikai ama samaj ama singapada asawu thodang lominasi youth singna tinjang kaijang dana rebata da aphaba khunai am oirkani haiki chief minister gi loina bi hayai nuna koirengai bazar si yamna wathok leiba nisha chaba leiba accident thokan mafamni mafam si youth club amadi maira paibe sing lerk asina nisha chaba sing kharmakhai di kohon ngam ngani haiki akoina phampham sabam leitadana punpham leitadana wabadu ngasi degi di ko le aduna si maira sangasi mayam gi afaba thabak tawam afaba khanabam oyansi habasi jo haijani aduga loinana akoi gi ngasai nahasingna haibirakpa kari tausige kamai tausige habadudi akoi mayam khanaminaraga sina phagani si tausi habado adu khanaminasi aduga ngasai gi ama letin sabagi habadu jo adu athuba matamda sanaba tanaminasi Ngarang midang pung trade committee kutrama tabda more ward number 3 to leva M the Wahidur Sahitra Mari Apokba Rami Kauba Ama Parikha fail oibedagi matomta
mama to na phubada sibadagi irang thokre parkha haidokpada subject nipani manung taret fail oibadagi mama to na saiba madi phubadagi pakhatuna wan thabadagi more hospital la lakendra matungda ngamdana laikhidabani wahidurgi imungna phongdokpada ang asi chenbadagi lektrakpadagi laikhidabani thodok asida irang thokpadagi police na mama to phajinkhre haire Youth Development and Upliftment Society Kaksing the Sindor Ngasi Library and Information Center Kaksing Auditorium the 5th All Age Distribution Function 2018 Thorum Pangtokre Thorum to the Naurem Ibum Jas Singh Acting President Youth Development and Upliftment Society Kaksing na Thorum Mapu Yambem Ongbi and Bandana Devi IAS Director Tourism Government Manipuna Atoiba Mitung Victoria Yankom MPS Superintendent of Police Kaksing District na akanaba mitung amadi Impact TV gi Editor in Chief Rupasandra Yumnamna Resource Person oina saruk yakhe Tharongi saruk ama oina Mission Blind School Haikakpok gi mairo singna sakpa isai sing lan thokna matungda ahal singda society asigi maikai digi piba pension gi samtham sing yan thoki Tharongi warol period akanaba mitung oikiba Victoria Yankom na haikibada ngasi Youth Development and Upliftment Society na sinduna pangthok liba thorom asi yam namaru eba thorom amani haina lawjai aikhoi khuding su nongma ahalgi matam haibu oi kadori bani nathok tor kandu satpa yaroi aduna ahal laman singbu luna chana tawbi duna makhoi gi income matau khram lahan gadagi haibagi wafam phongdok luduna ngasi piri ba sentam asi khajiktani adubu maru oi bi sentam madu natte aikhoi na tawhum thokpa lamset bebar aduni haike resource person oi saruk yakiba Impact TV gi editor in chief Rupasandra Yumnam na phongdo kibda ngasi piriba senpham masina karisu tawu yaroi masidi aikoina ahalaman singda thamliba lamset bebar adu thak utchaba khaktani ahal reglama matamda hawjiki matamda imung manungi masa masu mamauna thawoidena tawibagi social media da internet ki khutang thagalpa kaya ama mayamna ubiram lagani ahal reglama matamda imung manungi mewesinga ahalaman singbu Miriam Kanadrabo oina khanbiduna thawoibide masi ko honnaba aikoina ahal singa chanagadaba sinpham biduna ahal orba singbu senthok lakpa ngamnaba thorang tawgadabani haike Throng ya thoi mitung ya warol preduna Yambem Ongbi and Bandanan Director Tourism Government Manipura asun hai Masida na dana pagi honest pension pagi masing se asisisu to ya hansi sina ha chondra ko so hada kendo bagi pagi budo mati documents da bagira sinti da bale da bagira adu kan ko da sarkar na government of India na hangum chukpa pili ba honest pension se su phangana ba ko si Imol Tribe Union Manipuri President Akhil Aimon Haikre NSCNIM GPRN na Dimapur leba makhogi headquarter da Imol Tribe taru Nagada affiliate tore haibagi order thasi trate thoklamle masi Imol Tribe na yab sungam ngamloi Imol oina laigani wafam masi ngasi press club ta pawmusinga unabada Akhil Aimol phongdo kibri mahak makha tanduna Bharat Sarkar na Imol si English singam ga samapan yankhaida tribal makhal amu oina recognize tawkhrabani Travel Singilista Imola Srail number Amadel Lady. Masida Bharat Sarkar na Yesin Haningi NSCNIM na Palelagi kilometer anirom Satlagla, Technopol Zilagi, Sarto Kulgi Imol Singi Yum that Sang Sangduna, Lupa Sanisani Kaibagi Tabuk Satare. IRBM Sung Assam Rifles Lebasu Karim to Tawungamdre. Imoli customary law ngak Satkane, Nusi Sanana, Labor Pami, Irang Tong was Sinbigano Haike. Asikum order Amatura Isikana giving the Turakura Harikati Brigadier Aser Jakha MM General Econ. Officer on the 03/04/2018 sida asigumba mana khunsinda makoi gi kedar army gi damak khare papu ase koi aimo time na amata chu yaba ngamoi aduga koi pibisum ngamoi asigumba si mathang da chu tawbi ganu ekoi aimo loina leike aduga mepum khuding makta ka manipur da leri ko community khuding mak kanung si chana na leige si pami aduna ekoi aimo loina leigani asigumba 3 ton tawraga Apacha khai bakot pasi mathang da chu tawbi ganu ngasi ayuk pung 3 ka meni phurom tabada wangoi police ki manung sanba samuro haurebi makha lekai da leiba Manipur Pollution Control Board ta senior scientist oiba common them tomba ko wa amagi yumgi thongal da masak khangdaba singna hand grenade ama thamlamle hand grenade adu myamna thengnak puri police ta pau piduna police ki bomb expert laklaga lakhot kre bomb adu kana thamlambano haiba khangmungamdri loop ama tanasu claim trop leitri haire The Women and Art Sinduna World Art Degi Palanthorum Manipur Government ki Department of Environment Department na Samusang Kulem Laikai Community Hall da Sinduna Pangtokre Thorum da Manipur Government ki Rural Development and Panchayati Raj ki Deputy Director K Sauna Athomi Mithung Thangjam Agro
Industry gi MD TH Joy Kumar na akhanba mithung amadi eminent economist Professor M Mahendra thorom mapu oina dai sa phamki throm dra wangang na thangjam agro university gi MD TH Joy Kumar haiki cosmetics happy ba continuous plastic section that from the room happy ba how happy ba plastic electric wire plastic gani kasi ye plastic process of job is high to it asuk kana ro ko se ekoi ni bina apam na plants si na ba kai ta ni pollution proof pani hai si ka tu ya ekoi na ho ni plastic free Haukiba Marshi Tankulum Doigi Dagi Kunmari Phawa Indian Body Building and Fitness Federation IBBFF Nasindra Puneda Pangtokiba IBBFF 58th Senior Men's and 13th Women's Fitness Championship 2018 da Kiji Mugdra gi Kanglupta gold medal phanakhrabagaloina best poser takraba MD Awaz Khan bu soragi miyam na hrawta yamna okre MD Awaz Khan bu okpagi thoram amangasi Panchayat Group Soran Sindona Sora Bazar Community Hall Pangthoki From to the Kaksin Jila Parishad ki Upa-Adhyaksha MD Nazimuddin All Sura Development Committee ki President MD Tamijur MMWO Central Committee ki President Abdullah Pathan MCM ki Haji Arafat All Sura Development Committee ki Advisor MD Yusuf Ali na Dai Safam ki MD Awaz Khan se Hata Golapati Maning Lekai dagi MD Abdul Jalil Amasung Baret Anigi Masanu Pani Hairi Santipur Youth Union Kangla Tombigi Nauna Saba Club Building asi Sengmai SG MLA Ice Dingon Sangadra Miam the Sinakre. From Adura Pradhan Member Singh Ram Bahadur Zapagan Mani Kumar Limbu Amadi Mina Vista Su Sarukyaki Nasiki Club Building Sangawi from the Wangaladuna MLA Ice Dingon Haikibda Mahang Mikal the candidate Oibagi Manifesto the Pangtokadi Haina Haikiba Tabuk Singh Paket Pahore Makata Tabuk from Singsu Makata Pahet Kigani Haike Asi adugi dream duri fulfill ore habadune anda thamjani muse hoji kala Santipur ki kola sabal lore adagi plus club sisu koi sagare ngasi koi lagu phaba khwaidagi nuaiba numit habadune ngasi se armai tawdana maru oina kala tumbigi Santipur khakta natana atop atop kala tumbigi jaga singda development tawnu honori university maru oina lambi thongya daba hati gwa da lambi thongya daba sina chingba mayamuma program WhatsApp group Hairok Forum gi Anishba Foundation Day gi Thoram Pangthokre Hairok ta Pangthokliba Foundation Day gi Thoram gamari leinana Hairok Community Health Center gi water leiba patient singda chana thaknaba khudol tambaga loinana sel gi mateng su pangke aduga loinana hospital asida usar sing thaki masida natana Hairok part 2 da leiba all age home da su sangdana home asida leiba halaman Singda Hairok Forum gi Maikei dagi ngamjaba khudol poching tamki Hauki Birai Numki Namidang dagi Lower Amasung Central Assam District da sit kiba akan bandonglei nuksina yum sani hena mang takhan kre electric post yauna uwakya phuktuna pukre electric post sing mang tahan kiba loinana Lower amadi Central District ki mafam kya da mai phangdabadagi chauna awaba mayok nare hairi serekasida Indian Meteorological Department na phongdok kibada Nomajing Paodam West Assam da akan bandong sugane hairi Assam State Disaster Management Authority ki machine chatpa amana phongdok khibada Lower Assam gi Barbeta amasung Nalbari jila gi khongantra mari nonglei nuksina yum sani hena mang ta hankre Central Assam gi Hojai district ki dabada yum leitabdagi miyo kya awaba mayok nare uwa electric post kya phoktan pubadagi mai phangdagi awaba mayok nare masina maram orga district asida emergency service sing chathagre haire Indian Meteorological Department akan ba nonglei nuksit Assam Meghalaya amari Tripura gi akutpa pham kya da effect of high grade. Makatana IABE na report Tokibada, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Manipur, Sung Triprada, Maya, Wedapna Nong Sugani High Galona, Assam Mapam Gayada, the Akanmanong Sugani High grade. Hanakta Jammu and Kashmir gi Katwa, UP Amadi Gujarat, Pikli was Sahi trying to Manung Drive Angang Singbu, is at Mahandro Rep Torbumatung, Halam Kibiki Todo Aduga Mari Lena, Union Cabinet and Sahi trying to gi manung da leiba angang sing rep tawga mara leiba sing sibagi dandi pinaba ordinance ama ayaba pikiba do rashtrapati da mahaki ayaba launaba assent launaba thabada rashtrapati su ayaba pirkre
पिकलिबा नुपी मसा सिंग रेप तौबा सिदा सेनबा रेपिस्ट सिंग सिबगी दंदी पीनबा क्रिमिनल लॉ ऑफ अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस अदु ngasi राष्ट्रपति ना आयाब पीखिबनी क्रिमिनल लॉ ऑर्डिनेंस अदु राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ना आयाब पीखिबा सिना लमदम मसिदा नुपी मसा सिंग सथरिबा रेप सिंग असिदा सेनबा सिंग मस चप चाब सेराक अमदि सोयदन फंगलगनि हाइरि लेपाक असिदा हौजिक पिकलिबा नुपी मसा सिंग दा मियोत मिने क्या सथदुना नुपी मसा सिंग बु नमजा नपथेकनदुना इज्जत महान बिरगा हातोक पिरम व थौदोक कया सिना मरम ओइरगा यूनियन कैबिनेट ना ऑर्डिनेंस असि आयाब पीदुना राष्ट्रपति के आयाब लौखिबनि हाइरि ऑर्डिनेंस असिदा टोंगान टोंगान सही कया गा मरी लेना रेपिस्ट सिंग दा पीगदबा पनिशमेंट सिंग सु यावरि सुसाइड बॉम्बर अमना ngasi अफगान की कोनुंग काबुल दा लेबा वोटर रजिस्ट्रेशन सेंटर अमगी मपान दा बॉम पोखाय हंदुना यामद्रब मियोय कुंथ्रा गा मापन गी पुंसी महनख्रे बॉम अदु सेंटर दुर की संगफम गेट ता पोखाय हनखिबनि हाइना सिटी पुलिस की चीफ दाऊद अवन ना हाइख्रे हेल्थ मिनिस्ट्री की वांग लोय वहिद मजरूना हाइखिबदा थरमदुरा मियोय कुंथ्रा माथोय सिकी अमदि यांखै मापन ना सोकी सेंटर अदु सिटी की नोक्सुक थंग सरुकी सिटेना नमना ताबगा थंगना लेबा मियामना नेशनल आइडेंटिफिकेशन सर्टिफिकेट सिंग लौनबगी रजिस्ट्रेशन तौफम सेंटर नि थौदोक्तुगी मतंगदा शावर मियामना डेट टू द गवर्नमेंट डेट टू द तालिबान हाइवे खोलाउ सिंग लाउकी हौजिक फाउद थौदोक्तुगी मतंगदा कनागुम कांगुप अमतना क्लेम तरोप लेत्री हाइरे हौजिक अरोइबदा मरुबे पाउ अमुखना पिजरी Numit ini satrakpa 24th celebration of library inauguration thorum ngasi losinkhre. Day of tribute to R.K. Kalashana, R.K. Shana Jauba, Yenkhoiba Poila, and 1,000 soldiers of Anglo-Manipuri War of 1891 gi matangda khanane nabagi throm pangthokre. Loinana MD Awas Khan bu haraukte an okre. Ngasi gidi Paodam sandok seba matang sil lojere miambu amuka hanna khurumjari.